Naaiv hitv yie mbuo zingx dorng yiem cingv naaiv bến xe. Naaiv cie camv haic nyei. Nor se biauv hlang haic. Nor biauv naaiv ngorc gorngv gorngv mangc guaix se siang gaang zungv siang nyuiz nyei, se daaih mangc taux guaix ningv. Maaih yietc nyei nyic faah ziepc kangv beiv orqc. Naaiv ndau se yietc kaaix ô tô camv haic nyei. Nor biauv naaiv jang daaih daauh nzunc ndiev Hà Nội maiv hiuv duqv dorngx. Za'gengh buatc daaih taux naaiv zungv buatc ô tô camv haic, wuov jiex yie mbuo wuov ga'naaiv dorngx maaih. Liuz taux naaiv cingx daaih buatc cie camv haic nyei. Zingx dorng yiem zeiv naaiv trung tâm bến xe. Yie maaih cie nyei dorngx, naaiv se heuc zoux, maaih norm baav dorngx heuc zoux cie ndau nor. Chìa khóa. Nor biauv za'gengh hlo haic nyei. Naaiv deix biauv za'gengh hlang haic nyei, wuov jiex wuov buov, yie mbuo wuov buov dorngx mv maaih wuov. Naaiv se ndiev domh dorngx. Naaiv nor biauv hlang haic oc. Cauv maiv hiuv duqv buoz-jiex kang naaiv norm biauv naaiv. Za'gengh oix deix nzaangc zingh dingh hitv mbuo buatc zengv wuov tiux zengv wuov se yietc norm norm saengv nyei mbuox, yietc norm cie mingh yietc norm deic-bung yietc norm mungv. Naaiv ih hnoi ziangh nziec naaiv ndiev domh mungv daaih za'gengh buatc dorngx dauh baengh haic nyei mienh youc camv, cie youc camv. Naaiv mbuo mienh muoz mingh daaih zuqcถ่ายฟิล์ม deix. Cie za'gengh camv haic nyei. Mbuo liemh nzoih mingh daaih zuqc ถ่ายฟิล์ม haaix dauh daaih ndiev mungv nyei nor. Naaiv norm dorngx yie mbuo naaiv heuc zoux Hà Nội nor wuov, mbuo mienh muoz lorz daaih heuc zoux Hà Nội nor wuov, dongh naaiv norm naaiv. Zinh dorng yiem naaiv. Thì anh ấy thì lại đấy. À, có xe rồi ạ. Deix biauv za'gengh maiv gaengh buatc ziex biauv hnangv nor deix hlang aqv. Nhá. Hả? Ok. Sang duqv, naaiv maah, hitv naaiv cie zuiz dorng cuotv a'ciangv dongh naaiv norm cie naaiv. Norm cie naaiv se mingh nzuonx yie mbuo wuov mungv. Aengx naaiv norm naaiv se nzuonx wuov jiex Hà Giang, Hà Giang saengv. Mv deix cie maaih, maaih yietc kaaix maaih i kang coux daaih bun mienh muoz bueix. Ndaangc wuov buo cie se maaih yietc kang dongh naaiv dongh hitv. Da'yietv yie ziux mv deix naaiv, ziux mv deix naaiv se maaih yietc kang, yietc kang hnangv. Mv deix se nor maaih duon zueiz hnangv, mv maaih coux. Gorngv naaiv ih zanc naaiv hitv mbuo mangc zengv naaiv deix ninh maaih zengv nzaangc, maaih deix maengh maengh nor, maaih deix cie maengh, maaih deix cie baeqc, maaih deix cie siqv naaiv deix maaih i kang coux daaih bun mbuo mienh muoz. Mv deix se mbuo bueix njormh zungv duqv. Daaih taux ndiev za'gengh buatc mienh zoux nyanc zoux hopv, kuh yiem kuh zoux haic oc. Mv gunv se mienh camv daaih nqorngv mun mun hnangv weic cie ninh haaix zanc zungv maaih cie mingh mingh daaih daaih, cie bieqc mingh bieqc cuotv haic. Naaiv mbuo mienh muoz haaix dauh daaih ndiev mungv nyei nor mbuo zuqc mingh gauh haic, mbuo zuqc faix fim deix. Maaih cie, maaih cie camv. Naaiv norm naaiv se mingh huaav Quảng Ninh mingh ndiev. Naaiv norm mungv naaiv se yiem nitv ndiev kuaaiv ndiev. Naaiv yaac maaih camv nyungc mienh lorqc haic. Maaih deix can ba'ei haic. Zungv maaih nyei. Naaiv norm biauv naaiv. Naaiv ih zanc naaiv deix cie, aengx wuov guoqv jaa zoux duqv gauh nzueic daaih, zoux duqv gauh yaauc daaih mbuo mingh siec norm ziangh hoc se yiem naaiv Hà Nội mingh taux wuov jiex yie mbuo wuov Lai Châu saengv aqv. Naaiv yietc seix mienh duqv yietc nyic ziepc lengh hnyangx, ih hnoi za'gengh jangx duqv daaih nziex taux ndiev domh dorngx daauh nzunc. Naaiv mbuo ziex orqc, ziex mangc gaax mbuo nyei cie. Naaiv, yie mbuo zungv bieqc cie, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic. Mv zeiz. Naaiv ndau se mienh gorngv, ganh zeiz zeiz gorngv ndau bến xe Mỹ Đình wuov. Mbuo cie camv haic, ô tô camv haic nyei. Hitv naaiv yie mbuo bieqc cie se bieqc naaiv norm naaiv lorqc. Naaiv norm yie mbuo bieqc naaiv norm cie maeng naaiv. Naaiv norm se nzuonx yie mbuo nyei mungv. Mingh siec norm ziangh hoc se taux aqv. Tiux diqv dien orqc, naaiv norm zungv ndaauv haic oc. Maaih taux siec ciqv hietc ciqv ndaauv bei mv deix cie. Ninh mingh mangc diqv dien daaih bun mbuo nzunc nzaaih. Norm biauv se meih aac. Lamh deix yietc nyic ziepc lengh kangv beiv. Yie kuaaiv haiz mbuo die lorqc. Yie kuaaiv haiz mv nangc. Zeiz nyei fai? Zeiz nyei fai? Nyei hnangv nor se ziouc hnangv. Naaiv yiem naaiv domh mungv daaih. Qiex deix nangh, qiex deix nangh. Zinh dorng mingh lorz norm dorngx daaih mingh ciev buoz. Ndau lorqc. Ndau naaiv. Nor dorngx ciev buoz yiem ndau. Naaiv ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc liuz nor se zungv nzuonx aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz doic camv. Naaiv cie zingh camv haic nyei. Laengz zingh mbuo mienh muoz doic oc. Hnangv naaiv guv dauh mienh muoz mangc cengv nor, guanh zungv sai bieqc naaiv mbuo zoux hnyouv ndaauv deix dingh nzunc. Buangh mbuo mienh muoz yiem ceix lengc norm video oc. Haaix dauh mangc nyei nor tengx yie like yietc norm oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv. Meih mingh nyei. Cong nzengc. Cong nzengc. Cong nzengc. Meih se domh liz daaih se. Domh liz daaih. Duqv hnangv se yie mbuo zingh faaux cie. Naaiv yiem ndau leih qiex ndaix baengh nangc go. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv oc.